jani. Gitu. Beli magending, gendingan niki. Gitu, Pak. Buah hati beli. Suara indah menyapa geloranya hati yang baru. Lebih pengalaman dari kamu. Aku rela berpisah demi untuk dirimu. Semoga tercapai segala keinginanmu. Jangan ke mana-mana, tonton terus hanya di Dewata Bali Channel untuk momen yang satu ini. Beli, medali. Yakin itu Vespa tadi tuh, Rai. Vespa itu kéngkén? Nawang model Vespa, eh? Kéngkén dong? Bodi gedé. Nah. Coba tulis knalpotné masih cenik. Dong macam-macam motor moge déné mah. Motor moge apa? Motor moge. Moge. Bumper gedé. Bumper gedé. Bodi gedé. Bodi gedé. Knalpotné gedé. Gedé, gedé. Tapi spanduk jalan raya. Apa spanduk jalan raya? Payu unduk né lebihan gaya. Ah, senang payu unduk. Coba ya joget malu. Eh, ngibing, ngibing. Aman, aman, aman. Adi mati. Ini cok. Ini cok. Eh, cok, man. Ah, sini naik kamu malu-malu aja kamu lah. Ayo, maju, maju. Apa ilang? Sing kéto. Hah? Bahaya, bahaya. Adi bahaya. Mundur dua tebak-tebak lawan, ai. Sing kéto, luung cang joget, nanti ngomong kerauh cang mangé. Ya kan luung ini kerauh munyi, nah. Cang merano, nenek tuh bikin cang, bikin sama ini, ya. Bener ya, apa? Ini model, oh, benar, kok. Ini lebihan gigi, itu kuat. Ingat cara jadi ini. Dipelitik. Nah. Dicokot. Oke. Bunga kayu nyangkit. Ayo, dipelitik lah. Aduh, geli, boleh nih, ya. Apa, Mila? Ini dia. Ini kok bisa? Sini gitu, pelitik. Catat. Lah, malu. Cowok, Jo. Bé, galih pangibing. Hah? Bé, galih pangibing. Jeng, jeng, jeng. Ada, ada. Jeng, jeng, jeng. Ada, ada, jadi. Kalau bengkok, bukan. Sira. Gek, gek, gek. Gek, gek, gek. ngletek pakenyung. Sané mangkin Ayu, apa buin Ayu dadi nak bajang jegég, distu Ayu sedeng bajang. Né busan sing dadi cara kéto. Wah, anggon magojakan. Yén dadi raga anak bajang, patutné belajar raga pang ané madan cara kemang sandat. Kemang sandat kénkén tadi, Rai? Nepuk bungan kemang sandat, kénkén warnané. Tuna kénkén warna. Gadang. Gadang, tuna kénkén ada bedik nak ada nyaratan. Sakéwala maguna ring jagaté yén bungan sandaté dadi anggon naging canang. Dadi naging canang di Ayu nu ada nyarat nyumpang. Di Ayu, bungan sandaté nu ada nak nyumpang. Ah, nyumpang di kalau yén boleh, ah. Yén suba raga pelajaran padéwékan. Da yén Ayu belajar cara ané madan kembang bintang. Kembang bintang, ya. Mentik di sisi Ruru, eh. Liu Ruru-Ruru nyaratan di suba bapak laut ke kota. Jelék anaké kéto. Sing dadi kéto, Rai. Yo, yakin raga dados nak lanang, dados nak istri belajar ané padéwékan, belajar cara ané madan pot alah ambengan. Inggih, berapa lama? Cenik belajar padéwékan di subané gelih pang maguna ring jagaté, cara ambengan dadi anggon karya wisata pengetis tirta di subané gelih apa buin raga dadi nak istri. Beratnya pengorbanan sekali ibu-ibu niki uli yang muda bangun mungkin ané madan yadnya. Nah. Dadi kéné Madé Rai. Tiang pada ngelah jodoh. Hah? Ajak melali malu. Oh, iya. Malih bunga bayar tiang Madé Rai banyak jegég. Bangsa kali. Benar. Jalan ayo. Rai. Ya. Aja nih. Jalan ada, Bang. Madé Rai. Jalan jadi juara. Jalan yuk. Bantal sunting. biskuit gitu. Wis. Né boneka jejoé. Apa né? Tirta né? Tawang nyén ngemaang né? Tawang nyén ngemaang? Né apa? Bicara cupak gitu. Eh, sing cara cupak. Naon carané? Carané. Cacok. Perawan. Awak sing bisa anu pil KB bisa. Tuh, wayah bisa. Ci cara cupak. Ada ci luwung bebas ci. Nggih. Ci ngalih saé, nah. Nggih. Bobo. Hah? Beli orang untuk bagus ini, ci ada yang di wayang caranya. Caranya. Nih, caranya. Eh, ciné. Begitu. Né pondal. Yo, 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 yo. Yo, yo, busan, busan, yo. Oh, né pondal. Karena iki. Oh, ya, cang pasti. Ada lho. Awak sing trima né. Masa ada Arjuna ngobral A kéto bungut. Oké, generasi selanjutnya. Pasti cai sing to. Sing yén né nyak cara cedok. Né cedok né, né. Né to. Awak perlu né. Tinggal. Yén alih né paling pas ajak cedok. Adi kéto? Ah, karena ia sing alih gobo. Alih apa? Warnan kulit. Adi selem. Nyén ada di sini. Nyén. Oh, Kedaro. Nyén. Oh, Kedaro. Werkudara. Né nyén ada di sini. Nyén lo. Oh, ini keren nih. Adi ada kéné, Bu. Awak, né, awak, mana cocok awak. Lo, nyén lo. Kéné, né. Hari yang mantap. Oh, kéné, metal, metal. Metal, coba kéné, Bli. Becik, becik. Ini melah né, cang ngerti. Kéné pun dalang wayang. Anjan. Ini becik dong maksudnya. Sing bakat penyelaan. Belajar dalang tuh kan nawang munyiné. Né apa né? Hah? Né. Né Anoman né. Né? Anoman. Anom. Hah? Anom. Anoman. Yang di Anom aja rumah Cina tuh. Né Anoman. Apa ke Denpasar né Anoman, kan? Tuh ya Anom aja rumah Cina, stres-stresan tuh ya Anom ada né. Ada aja aku seneng aku sih Anoman. Anomali. Ada dungdung sahur. Galerina cappuccino. Ini, munyi kan? Nggih. Adi cara munyin keran di kamar mandi bisa. Gitu, gitu. Cer, gitu maksudnya. Ini kawan, ci lemes ngaji, ci munyi bojog sing bisa, ci. Iki munyi san. Dong, madan bojog imang makecuh. Kéné cara munyi bojog. Iya. Masaut Bu Arjuna, "Wahai Anoman." Wah, ci lagi dari Arjuna. Ini apa nih? Nih. Dus magunting-gunting. Dus magunting sing nawang. Né adané macan. Oh, sing macan. Raja Rimba. Saya suka, saya suka. Iki munyiné. Iki. Itu munyin cicing. Dus aé munyin macan. Itu munyin cicing adané. Oh, oh, oh. Adéng-adéng, Bos, adéng-adéng. Jangan nyungkling. Cita, cita orang bangkung. Nih, nih, nih. Lo asal nyocok, nih. Oh. Wis, nih. Tadi lu gitu, gedé bola. Kondé Oh. Ngulang cang mapayas. Adi? Sedeng ai alis cang né. Bin pedih juga suud mapayas. Oh. Sing macelep telék. Cing nyongir, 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 cang kan biasa. Sing, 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 sing. Sing, sing, gamelan ya. Sing perlu gamelan. Né bungut ia beli misi gamelan. Cing nyongir, nyongir, surat dulu cang mai alis di samping cang bebesik telék. Oh. Ibu! Ibu! Sing ada ibu. Man. Ya, Haji mai. Hah? Ya, Haji. Apa sing ada ibu? Sing ada. Berubah dengan, iya, bapak. Tapi itu iraga nak percaya tidak percaya, ané kéngkén kadén sekar, ané kéngkén kadén kuyu, kerauhan to anak mula saja ané madan ceciré, Ida Betara ngerangsuk ring angga sariraning manusa, ngamertaning sarwa buana. Oh, iban malu ganggu ajak telék. Betul. Awak ganggu ajak ogoh-ogoh. Cek. Tuh. Nak uling kéné batis ogoh-ogoh. Awak turin ogoh-ogoh mapayas. Tahu mau kéné. Akal dadiang kéné ogoh-ogoh. Tongos langsir. Tuh batis ogoh-ogoh aku ngendét langsir. Né ogoh-ogoh, eh. Oh. Né ogoh-ogoh, eh. Kéné hebat di beludu. Beludu, bungut ci sing pragat. Di mana kan beludu dia? Ada. Apa ada? Né madan Bedulu. Bedulu. Bedulu, Kecamatan Banjar Tengah. Kecamatan Gianyar. Sing ngomong. Sing. Adi Kecamatan Gianyar. Kabupaten Gianyar. Kabupaten Gianyar. Gitu. Kabupaten Gianyar. Kecamatan Abian Basé. Abian Basé. Kecamatan apa? Hah? Hah? Sing ngalih-ngalih kesempatan, gén. Idola awak tuh. Adik, mau, mémén awak nak meraih lamun mani ngalih kurna, ané makawat gigi alé. Emangnya ada apa dengan cewek gigi makawat? Eh, para sing ngetarang gitu, cari yang makawat gigi. Hah? Mbok luung langsung ngerespon. Si nyelek itu kok. Eh, bagus kok ini makawat gigi. Iya. Karena tipe cewek, tipe cewek setia. Tadi setia. Gigi aja dijaga, apalagi perasaan. Gitu kan pada sikut cine dong. Iya. Yang sikut cari lén. Ada. Asal ada cewek giginé makawat, cang ngejok. Ada gitu. Sing wani nganggon kurenan. Ada. Ribet. Ribet, eh? Tumpek landep lebih nih bantet. Adi bisa. Boleh giginé misi besi harus otonin tuh. Ingat tumpek landep dia sasat gantung-gantungan gitu. Bener, bener. Lah, masa bisi sasat, nah, jangan dirumuhin, gé. Oh, jangan. Sing ada. Tadi? Nah, orang bo, du, lu, bo, dulu. Bedulu. Sing kéto lah, ya, ini. Ya mesti ngerti. Bedulu. Emang apa ngerti? Iya, bedulu kan terdiri dari dua suku kata, be dan dulu. Bo. Be itu artinya sudah. Dulu. Dulu itu artinya tidak. Masyarakat ring Bedulu tetap sudah mengajarkan tradisi-tradisi dari leluhur, tidak melupakan tradisi yang lama, diastun digempur dengan era globalisasi. Ini tetap menjaga tradisi. Oh, ci nawang aja. Ngerti gumin nak bagus, gumin yo Bangli, Bang Barak Li. Kadén ci jelék gumin cai. Bangli, Bangli, Bang, Bang, Barak, Li. Ini ci, dia malu. Ampun. Bangli, Bangli, Bang, Bang, Barak, Li. Eh, kenapa, Ci? Lia. Lia. Lia Barak. Saya Lia Barak. Bangli, Bangli, Bang, Bang, Barak, Li, lingkungan. Bangli. Lingkungan yang merah, merah itu artinya berani dan semangat. Berani dan semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali, itulah Bangli. Seperti pepatah mengatakan, apa? Jadi uli katos, Bangli né bos, senggol no. Awak kok bisa main gitu? Lawan, Pak. Lawan, Pak. Seperti pepatah mengatakan, iya. Sampun seru makacaan di kamar kos. Apa ini? Sing nyidang lama. Apa sih masih ini ya? Sekarang saya masih seru makacaan di kamar kos. Apa ini? Negara né bos, sendol gong. Wih, sendol gong. Hari yang mantap. Ngengai gitu. Itu iklan artinya. Oh, iklan. Apa, tetap melestarikan tradisi itu kan ada di TV raga lah. Bali TV. Ah. Bali TV. Nih, dini nak sugih-sugih. Jadi? Jalan ke kamar mandi tidak mehotpik, tapi meniru ciri khas yang ada di Malaysia. Apa? Kuala Lumpur. Benar. Benar, liu nak tadi sisio, bisa. Cie, cie ngerti. Kemarin jalan ke kamar mandi. Ah. Cang busan ajak lewat belakang menuju belakang panggung. Bukan, ya? Lewat titi ugal lagi. Kan ada papan ruang besik. Oh. Pelih cang nyenyerin. Pas di depan cang ajak. Bukan, ya? Pek, nek itu si ces. Dia yakin, pek, ini nek ces. Denpasar. Ya. Oh, ini ngomong-ngomong peken sih. Tadi ngomong peken ini? Peken di Anyud tuh. Panas banget peken sini kan sih ngomong di sini. Eh, lihat barat itu banjir namanya cuk. Yang di banjir, banjir di Denpasar malah cuk. Sing gitu maksud. Cuk, banjir, banjir, orang banjir itu. Eh, orang ini nggak tahu apa sebenarnya sih. Lewat. Ini, kita, kita berdua. Kita apa? Kamu, kamu. Masa jelemu tuh? Oke, kamu. Berarti yang orang itu kamu ya? Itu ke ya? Ya. Itu ke. Sing. Oh, ini iya. Sing, Mas. Itu bisa bilangnya itu ke ya, gitu. Oh, harus ada ngomong. Itu ke ya. Eh, kalau Bu Jumah nih aja ngomong. Lu gitu di Denpasar. Ya, kle, kle, itu apa kle? Ini kata yang Tuhan. Oh. Kle. Yang misalnya ci kan heran nih. Hah? Ini caranya ngomong. Kle, kle, kle. Oh. Anu gitu bahasa Denpasar. Eh, 1 menit dia belajar bahasa Denpasar bisa. Iya. Berarti saya harus ngomong gini. Luung sajan balé banjar di Bedulu, sing harus ngomong kayak. Bos, kamu. Ah, cukup dengan klik, klik, klik. Pas. Oh, gitu. Ya, nah, benar. Klik. Oh, sing perlu, Pak. Cicing, tai. Eh, bangsat, ci, sing perlu. Sing perlu. Klik. Oh, benar. Udah. Ya, nak sebat. Eh. Oh, yuk, klik. Sing perlu ngomong, "Itu mati, Bapak." Sing perlu. Sing cukup dengan klik. Iya, heran misalnya. Klik, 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 klik. Yang gede kan? Klik. Yang sebat. Klik. Yang gede. Klik. Yang heran. Klik, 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 klik. Yang sebat. Klik. Yang sebat. Klik, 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 klik. Aduh, gitu. Aduh, bungut dia paling. Jangan aku nang sebat, aduh, klik, klik, klik. Kita rancak, ya. Jangan bingung, ya. Aja, makanya tuh keto. Mune luung apa dini di Bedulu, ci, ke keto, apa nah? Dijo, ngagune lighting pesudon. Di Bedulu ki ada. Pesu apa? Ini lighting pesudon. Ci sing ngerti ini madan dekorasi, hiasan, tanaman gitu. Siapa sing ngerti, ci sangkal nak luwih makejang boleh nah kene dong. Ganteng-ganteng, jegeg-jegeg makejang. Calonarang mini, bener. Nih, Prembon Calonarang mini. Makanya misi tanaman tuh, biu, bisa. Tuh punya biu. Tuh punya daun sawi. Isi, isi, isi. Hah? Tumben jani cang nepukin tiing medon sawi. Sing ngerti awak. Bingung dini awak. Aja jangan sih macam-macam nih madan bumi trepti. Trepti, ya. Nah, trepti ini kayak gini loh. Yang ngangun yadnya, wah, odalan ring linggih Ida Betara. Ayo. Ini madan bumi wibuh, bumi gemuh. Sangkal yang ngomong masalah Ubud. Benar. Bedulu. Gianyar apalagi. Oh. Sing nyanan satuan. Benar. Ini hebat dong, kejang boleh tuh. Wih, pengayah jegeg-jegeg. Tangan. Panitia. Panitia sigap-sigap. Panitia sigap. Adi ngide pelih, usaha. Adi panitia, kang yang niki nak dan wenten sane istri gitu. Begitu, bapak-bapak kamu kopi. Kaya, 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 kaya. Ya, gitu. Ternyata sing ada ni istri. Hah? Ani istri fokus di depan ngoyong. Sing ada ni mecenata, mecenata. Apa mecenata? Apa mecenata? Sing ada ni bangun gitu. Fokus dini mabalik iraga tuh. Tinggalin, Pak, tuh. Nih, ada ni cenik-cenik. Kini luung dini penontonnya trepti. Biar anak-anak. Kok, men, men. Ngene. Kenapa pikun? Pikun, pikun. Ada dagang awak ajak tiang awak umur 130. 130? Oh. Oh, sing apa ya? Sing orto yo. Hah? Yen yo negak misalkan ndak dua, sing orto kene bener yo. Aduh. Sing orto sing. Sing. Matakon sing. Sing. Aduh, gua mesesep di nasi melinggih. Lu mati ya? Gua melinggih di yang guru aja. Aja. Baru demen, Cang. Iya. Gua kok jet makinyuan ini. Tuh, gua ngaku gumi subur di. Wih, itu, wih. Wih. Tipe cewek itu spesial, ya. Ini spesial. 3M. 3M, 3 miliar. Sing. Hah? 3M apa? Apa? M, M, M. Apa? M, Wak. Kamu 3M, Wak. Apa tuh? Mental mentur milah. Ya, aku ke negara lebih mahal. Iya. 4M. Apa tuh? M, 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 M. Apa tuh? Mental mentul milah mau kejera. Nih, aduh, nih. Tapi yang ale uli pejalan mau urusan nenteng tas. Hah? Bos gede tas itu. Iya. Yang ini yang sana ke pura sing kan ke tas gede-gede gitu. Aduh. Tasnya cenik. Ini mah. Apa yang nang mencelak? HP sih, ini mencelak. Ini aku tas. Cukup, tawang sih tengahnya. Apa? Tas kresek barak. Apa tuh? Ini jangan ada sisan-sisan sesari, sisan-sisan lucu. Apa ada mulai? Oh, tuh, tuh, tuh. Aduh, Mi. Nyén bisa makanan boy. Mai, Om Pimpa Layo Gampret. Iba malu, ah. Aniken bujuin cica. Oh, ini baju kuning. Nih, baju kuning. Nih, ini. Apa itu? Ane channel tadi. Nih, sing baju kuning, baju barak ada nih. Eh, Bona. Lo putih ada lo. Baju apa lo? Abu? Oh, si orang putih, jangan orang barak. Iya, abu berarti benar. Iya. Cinta itu membutakan mata hatiku. Awak kok bisa? Saya mau. Siapa namanya? Hah? Nandini, aku lembu. Kita berdua, kita berdua lembu, Nandini. Mbok tahu abjad, Mbok? Nggak tahu? Iya, sih, kamu TK lah. A, B, C, D, nah, sampai Z. Tahu? Tahu ya? Sebutkan tiga abjad setelah huruf H. Hah? Setelah H, jangan H disebut lagi. I, J, K. Salah. Tadi salah nih. Oh, benar. H, I, J, K, L. Salah. Tiga abjad setelah huruf H itu I, L, Y. Tadi ya? I, I, L, love, Y, U. Coba. Cenik kayak itu. Siapa namanya tadi? Abi asal nemuin cedok langsung kain-kain nih baju kuning. Cara cicing ke sana juga ngibang di kuning dong. Coba. Eh, ini sing karena gede nih. Sakit nih, jejak batisnya. Udah, udah, Mas, Pak, Pak, Onyo kene yo berpikir, "Ada salah apa dengan gigi saya?" Coba, rayu, ya. Tuh, mau Nandini. Nandini. Oh, Nandini, aku mah banyak punya kata-kata, Mas, Nandini. Sange. Tadi sange. Sange, ini sange. Masih bisa ngerayu. Sange itu terus-terus bojong, sange. Ada. Gini cara ngerayu. Ayo, Mbok, kenalan dong. Siapa namanya? Andini, aku Ajus. Wih, Ajus, wak di kamar, ada. Ajus buat Andini, ada cak Ajus. Ada Ajus. Ajus sama saya love you. Musik romantis, Dik. Oh, asik. Hai, Nandi. Yén né campur marayu, megalodon ngoné. Sing ai kan ini romantis. Hari yang mana? Ini romantis, ini romantis. Nah, ini dia. Nandini. Nandini, lihatlah ke atas. Di atas atap ini pasti ada langit. Sing ujan lo. Sing ujan lo. Lo coba aja. Kamu itu tidak kuat artinya merayu. Kamu itu tipe cowok yang merayu tidak kuat. Coba kasih musik romantis. Aku tempuh. Aja. Ya, mau cilaka, Cak. Nandini, coba dengarkan. Hari yang mendap. Mana Andini kok hilang? Kau gadisku yang manis, coba lihat aku di sini. Di sini akan selalu kuukir di dalam hatiku. Terus sing ngerayu, Ananda. Itu acara 17 Agustus baru magending tuh. Sing ulang tahun guru, no. Sing gitu gendingnya. Iya. Kau gadisku yang manis, coba lihat aku di sini. Cobalah tengok dan ranting pohon dan kebun rasa semua. Sekian pertunjukan dari kami, TK Widya Kumara. Mendarat timpal kalau patuh gitu. Ini. Lagu apa tuh? Lagu pun tedah. Apa pun tedah? Sing tidak. Kasih sayang. Apa kasih sayang sing gitu? Sing nak kene lagu no. Oke. Adi jantung hati dingin jani. Gitu. Bali magending gending niki. Buah hati beli, resep beli jarakan hati Nandini. Di hati beli kadung bertulis, beli sayang adi tak sida beli, dan sapa di buktikan cinta beli, tunggu Nandini. Seken yén ia demen kéné, Bro. Ci harus nawang nyaman ci demen ajak ia nawang ci. Sebelum ia cang. Eh, kena gitu lah. Waktu pertama kali kulihat dirimu lagi, rasa hati ini inginkan dirimu. Hati tenang mendengar suara indah menyapa, geloranya hati ini tak kusangka. Kau pergi Tak pernahkah kau sadari akulah yang kau sakiti? Engkau pergi dengan emplek gaya, tumbuh banyak gigi. Oh Tuhan, ku cinta Andini. Ku sayang dia, rindu dia, inginkan dia. Utuhkanlah rasa cinta di hatiku. Terima kasih, Nandono. Hanya padanya. Aku titipkan dia, lanjutkan perjuanganku. Jangan bergaya begini. Bahagiakan dia. Oke, mani kejual sama. Kau sayang. Nah, siapa dia? Seperti ku menyayanginya. Andini milikku malam ini. Kan memeluknya sampai pagi. Tapi bila nanti ku pergi, tunggu aku di sini. Silakan, Nandini. Kalau bersamaku kau merasa tersakiti, silakan pergi bersama Emplek yang tumbuh banyak gigi. Aku sudah ada. Pergilah kasih, kejarlah selingkuhanmu. Aku sudah ada yang baru. Lebih pengalaman dari kamu. Aku rela berpisah demi untuk dirimu. Semoga tercapai segala keinginanmu. Cinderella pun tiba dengan bodi gemoynya, sandal sanglir menghiasi kakinya. Dan percayalah padaku, aku pun rindu kamu. Ku akan pulang melaspas rumah. Ah, ada melaspas rumah kan dia? Ku akan pulang melepas semua. Di radio awak itu di Oh, ku akan pulang. Om Swastiastu, sira sané madué motor Vario DK 5596 HAB, santukan Ida Nak Lingsir jagi budal. Mohon motor ibu ini, tadi saya bercanda. Karena kursi melayang semua. Sangkan kita macam-macam ibu-ibu alih. Tapi bagus saja ibu tuh berpengalaman. Oh, gitu. Baru didekati ibunya langsung, cok, cok, cok. Cok, cok, cok. Makanya jadi tuh ini cara lamun begitu seken kal ngalih jodoh. Mai sambilang ayah raga. Hah? Iya. Masa sih ningah apa? Iya. Kan di Graha ada nang namun jadnya. Seken? Iya, mau bibi umumnya. maksudné. Aduh, bener kok kéné, né, setiap hari gaé-gaé tugas ngajak ci gila ke dini, kerasa kosong, ngerayu dini, ngerayu adén sama dini, ingat lagi mana? Eh, sama tuyuh tadi lalu orang ci. Orang ibu, orang order, ngumpul patwa, ada siapa? Ada, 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 Nah, jujur di hati, sekate matuna. Eh, nah, yang studi sengaja, dong mula jelas, yang pang mbok milu, aé, baru yang kéto, udah mula jelas, ya. Nyak apa sing dia patuh cara ibi, ibi kan mbok sing milu. Ibi dah sing milu. Misi kéto, masih belum kéné, ya. Ibi, benar, ibi sengaja telepon, cara si merayu mesra-mesra aja, yo. Eh, berat, tadi nak saut, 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 di bawah ini, nih. Ampura, Bu, nggih. Niki kurang ya, niki. Dadi, ci, dadi, ci, apa, ci, usah bilang, ci, rayu, itu. Eh, pang ngerti, nak ini bunyi apa-apa. Eh, ini madan panggung sandiwara, Be. Ini adalah sebuah panggung sandiwara, makanya acting. Saut mau gelut kéné. Apa gimana? Baik. Hadirin sekalian, Prembon ini yang awalnya judulnya keluarga berencana menjadi keluarga berantakan. Eh, napa tuh, Bang Boni? Eh, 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 kalau ibu itu nggak beda, eh, kan bawa pemilu jadi nggak beda, eh. Engké, Bi, beda sama mobil. Iya, kurang saya Tuhan. Dah gugu yo, ya, itu Ini adalah panggung sandiwara ci truna cang bajang. Usut, Ben. Ini ya, ini ya, ini.